Hvað eiga reykelsi á Selfossi og dúkkulísur á Ísafirði sameiginlegt? Jú, framleiðendurnir selja bílfarma af horu í gegnum netið. Tveir markaðsmenn hafa nú tekið sér til og skipulagt námskeið allt land fyrir þá sem eiga litla peninga, dálítinn tíma og luma á góðri hugmynd sem hægt að koma í verð. Og Guðmundur Arnar Guðmundsson annar þeirra velkominn. Takk að fyrir. Þið standið í þessu námskeiðshaldi í samstarfi við útflutningsráð og eruð komnir af stað. Já, byrjuðum á Egilsstöðum á laugardaginn síðasta. Og hvað það sem þið að kenna fólki? Heyrðu, við erum í raun og veru öll þessi nýju verkfæri sem eru komin með netinu. Við erum í raun og veru bara að kenna þau og svolítið hagnýtan hátt. Hvað áttu við með verkfæri á netinu? Markaðsfólk hefur í gegnum tíðina haft óbúslega mörg tól til að koma vörunum sínum á framfæri. Mm-hmm. Við höfum haft sjónvarpsauglýsingar og við höfum getað tekið upp símar og hringt í fólk og heimsótta og hérna þar fram eftir götunum. Núna með netinu eru komið fullt af nýjum leiðum. Það eru vefborðar og samfélagsmiðlar og leitarvélar og fullt af svona nýjum leiðum til að eiga samskipti og koma skilaboðunum okkar á framfæri. Mm-hmm. Þannig að við erum svona svolítið að hagnýtan hátt að hérna kenna fólki hérna hvað þú snúast og hvernig á að svona meðhöndla verkfærin þannig að það sé að þetta ná árangri og græða peninga. Já, af því að ég nefndi dúkkulísurnar á Ísafirði og reykelsi á Selfossi. Getur aðeins sagt okkur frá þessu dæmi bara svo að fólk átti sig á því hvað átt við? Hvað átt við? Dúkkulísurnar eru, hún reyndir ekki að selja dúkkulísur. Þetta bókasafns hérna vörður á Ísafirði sem að hefur óbáslega áhuga dúkkulísum, bjó til síðu sem svona miðstu fyrir hérna dúkkulísu vefsíður. Þannig að inn á síðunum hennar eru alls konar dúkkulísu síður, þar sem þú getur prentað á dúkkulísur og fara í dúkkulísu leiki og það oft sagt að netið sé svona hérna sem sagt bara eins og heimsálfa það eru 1,7 milljarðar manna sem eru á netinu í dag. Já. Þannig að þó sé ekkert óbærslega mikill markaður kannski fyrir eitthvað svona dúkkulísur eitthvað dúkkulísur á Íslandi að þá var allt ef að heimurinn rétt markaðssvæði að þá náttlegt að koma með óbærslega mikinn fjölda. Og þar sem að var engin með svona dúkkulísu síðu og undan henni sem var að svona safna þessu saman að þá náði hún bara svakalegum árangri og dúkkulísu aðdáendur út um allan heim flykkjast þarna inn og hérna eru að leika sér í dúkkulísu leikjum og eru tilbúnir að borga fyrir það peninga. Og eru tilbúnir, það reyndar hún að selja auglýsingar sem að Google gerir fyrir hana og eru núna einna hæstu skattgreiðendum á Ísafirði. Þannig að annað svona gott dæmi á Selfossi, það hérna stúlka sem að búti reykelsi og selja, gengur svakalega vel. Nordic Store vefverslun sem að selja íslenskar rullapeysur og hérna alls konar íslenskar hannaðar vörur og framleiddar vörur. Og ég heldur að við velta 100 milljónum, rúmlega 100 milljónum í fyrra, byrjuði í litlum bílskúr, einu hotni í litlum bílskúr. Þannig að tækifærin eru óbáslega mikil og þetta samt ekkert bara náttúrulega fyrir hérna litlu fyrirtækin eða innæðamennina þá sem eru svona stóru fyrirtækin líka, þau eru að sjálfsögða nota netið, þannig að það eru svaka tækifæri þar. Og það eru virðist vera svolítið heilt yfir óbáslega margir að nota tólin kannski ekki alveg rétt. Og, hérna, og það svona markmiðið okkar með þessu landsátæki með útflutningsráði að hérna vopna Íslendinga þannig að við getum svona saman spunnt fótuna niður og sótt fram. Það menn brendur sér kannski svolítið á netinu og netbólunum sem að sprakk upp úr aldamótum með miklum hvelli og þetta hefur kannski ekki verið mjög mikið í tísku beinlínis. En fannstu þarna mikið efni við? Er fólk með vaðandi hugmyndir sem þar til þess að geta grætt á? Ekki spurning. Alveg sama hvar það staðsett, það kannski líkilatrið. Já, og meira segja sko, gaman að sko, náttúrulega svaka tækifæri, hérna, ef maður í einhvers konar útrás eða útflutningi, en bara hérna á Íslandi sem kunni ekki bakka með það, að hérna, en bara fyrir íslensk fyrirtæki sem er bara að selja hérna heima, þá við fórum í óbúsla fyrir bókjun okkar markaðsetningu á netinu og fórum mikla rannsóknarvinnu bara stöðun hérna heima og komumst til að mynda því að 66% af Íslandingum að þeir byrja á netinu í leita upplýsingum og vöru fyrir kaup. Þannig að sem er svolítið magna, allar hinaleiðirnar bara spyrja vín og tala á fólki kringus og allt þetta miklu neðar. Þannig sem sýnir raunverulega bara hvað við erum komin langt. Allt þetta sem fólk var að tala að hérna netið ætt eftir að muni verða og allt það. Það bara núna. Netið bara núna. Erum við komið þangað? Já, ekki spurning. Allt það sem menn voru að vonast til þarna rétt fyrir aldamótin, þetta er áratugur en það sem þetta gerist. Já, í raunverulega, við erum það núna. Af því að það eru allir konur á netið. Mm. Svo Íslandi, þetta eru 93-94% af þjóðinni sem eru hérna daglega eða mjög aktífir á netinu. Þannig og fólk eru óhrætt við að kaupa í gegnum netið. Það kannski komið reynsla á það með Amazon og öllu því. Já, það er bara 80% af þjóðinni er að nota heimabanka á netinu. Já, veist, þannig að við erum alveg komið þangað. Það sem er kannski munurinn netnotkun á Íslandi er óbúslega mikil. Netnotkun í sem löndum, helstu viðskiptanlöndum okkar er líka óbúslega mikil. En munurinn er kannski á Íslandi og þeim er að fyrirtækin eru komin miklu lengra, svona heilt yfir í löndunum í kringum okkur. Þannig að tækifærin eru þar. Og hérna við, bara einstaklingarnir erum öll hérna farin að nota netið mjög aktíft. En fyrirtækin er kannski pínulítið í landi ennþá. Já,
En það geta allir skrásið á sig námskeið. Allir skrásið. En þau eru ekki ókipis. Þau eru ekki alveg ókipis, en þau eru alveg óbóðslega ódýr með einhverja síður. Ja. Þetta alveg svona hérna, kreppu og ennverð. Þetta kosta 18.500 krónur námskeið, innifælið því bókin okkar markasetning á netinu. En er það þannig að þið eru ekki að kenna fólki að gera heimasíður? Heldur, benda þeim á leiðir, hvernig hægt að auglýsa sig og ná til markhópsins? Já, við raunum veru, við förum aðeins yfir að hérna, ef þú ert með vöru og vilt selja hana, við hérna, kennum það, hvernig á mjög einfaldan áttu getur byrjað að selja vöruna þeim á heimasíðinni einni. En svo verum aðalega að vinna því að koma hana framfæri. Því að það eru voru lítið mála að setja hann upp og koma því í hérna, gagnið. Hvernig þú kemst eftir á leitarvélan? Akkurat, sem er aðal markmið. Og þetta í alvöru út út allt land. Ég tók eftir að þið ætlið ekki bara vera á Akureyri, Egilsstöðum og Ísafirði. Nei, við ætlum að hérna, þetta eru svona 10-20 námski sem við stefnum á. Við erum hérna búin að vera Egilsstöðum og verðum að föstudaginn á Ísafirði, Akureyri á mánudaginn og Reykjavík á þriðjudaginn. Og það eru fleiri dagsetningar að dettin, þetta allt inn á online.is. Og hérna, nú bara vopnum við þjóðina. Það nú sækjum við fram og netið er liðin til þess. Vonum það, kæra þakki fyrir komuna, Guðmundur. Takk.